Bol chabai lai borok khe ani logi phaphai. Ko tabuk khe chwng kheto khamuk khosonani bagwi thabai khe sikla rok bo ri change khaina wng bai kha. Ka ri rok change khaina bai kha. Kakung se khosai tongkha kheto iko manwi se tongkha hingkhe. Saldi borok se chwng kakung khosan phai he da. Iko aram nang kwrwng masa romwi siko iko nahar lighter romwi siko iko iko. Nahari satung tumale gumthu mansuka haya da. Pura kwbangma hi o jaga ang tam nahari a bangsuka kaskari bai ya khu kan bwsa kabu hinwi ma phai. Hello, good morning. Hai hai lamsok norok ani kwtal video o hinkhe ang hinkhe phungni mai rok songpaijak watwi phai tongo hinkhe tabuk hinkhe 7:30 ni 12 baji mane 8 baji nai tongjak mai rok. Iko jaga som suta moso rai rijak hinkhe dal chamjak dal rinai hinkhe ta age muya rinai muya bai thebong bwchlwi. Riwi nai chak chatang songnai, prai ko sajna bwlai rinai, sajna bwlai ta olo last e khe, hinkhe chak chatang khe songnai, kakamuk rok kwrwi kha, hinkhe kakamuk rwkhe tei thok kumu, kumuya, watwi bo tongo oro, khasuk khanai bo tong mane wama langta. Ang khe waisa ready khalai na bai o, omo sujak, tin char bar sujak, hinkhe tabuk khe khiklai nai hon tilinai. Pore si ang khe alo berama rok rinai da kutuk rwui ya mosa ya riya kha. Hinkhe hon tini kutuk rwui nai se pore nai. Iko thepung bwchwlwi nokni tumano waisa khe phunuk mani ang. Tabuk khe saka twi dal rwi nai kholobwi nai. Iko thapa o boksa sinai. To ani bwsa hinkhe bwsa kha, bwsa hinkhe bini baba no ring hor kha. Tile tam bwsa man bwsai hai le se mama. Tam jang jok. Siri hinwi, siri hi. Siri hi. Bo chwng khe bolan kabai khe iko sikla rok kabai khe tini hinkhe naidi maman. Bol gura kotor kotor wing sikal laijak. Ai bagan nai bo naithogwi tong na khe masa khe. Watwi ni bagan rubber rubber ma raya nadi. Khe ang bo kajak, tabuk nok le pai phai. Ha muski bai wngwi tongkha yago, kaham khe sibaya. Tang khe mwnamjak ya, bui mwnamjak phano. Bol chabai lai borok khe ani logi phaphai. Ma bagano ba camera kaham kau ta, iko masa khe khaching warjak. Yang side ni bol no ma sabai tong phai kha. Gura thengman se chwng gura. Iko yang sabai lai borok. Iko hai khe sabai lai ta. Ko tabuk khe chwng kheto khamuk khosonani bagwi thabai khe sikla rok bo ri change khaina wng bai kha. Ka ri rok change khaina bai kha. Ei baling. Ah, maya khe se nong no chini ang kheto chupui khabai phai bai ano. Are mano do yang naisik sabo ganda tinjak na mano mano ni sao. Wate hai man bo nokha oi nokha rok naithogwi rokha ta na. Hari pura yang khe kosom. Emai emne emai bolong tongman jaga naithogwi ko chwng khe kakung se khosai tongkha kheto oi ko manwi se tongkha hingkhe. Saldi borok se chwng khe kakung khosan phai he da. Kheto o dibor dawar mano nus nugya na norok le satung chakjak man he da iko. Chini yang mano, buini yang maya phano. Iko, iko. Kha, kakamuk. Buiki sikamuk rok hino he de. Nangno phunuknai chwng teibo chwng ka, ang khe khosai chwng tabuk. Ang satung ni nus nukliya mokol. Iko, kakamuk, kakamuk. Iko, aram nang kwrwng, masa romwi siko, iko, nahan lighter romwi siko, iko, iko. Hi, kotorma tiger dati balingo. O, isung mankha na hari lighter bo koi ekta manjak khangrai masa iko aro tonglai. Iko ban khata sarnani. Yang masa khe sarka. Are man nai di. Ai kaham khe ban khani bam titi phayo. Kathik di, kathik giri di. Nai di lighter rok manano. I ai hingke. Kheto ha soman khlai lai baksa. Yang ha aswk bai di ko yang sung ko na hari. Satung ni bagwi nus nukliya he da. Ih, a chikon chikon manjak kuyang nai le kuyang kina o ko. Hakor hai aro sugui ridi. Ti phaio amsing ari. Na light koto koto manjak light, light wan jiji sira bo he de. Light borok de na wan sido wang le musai siniya. Ko aro manai do bising makha. O mankha bla he da. Ih, ko aro habo habo. Hagam no eng sakti phai no gida. Utla mang utla mang. Wa bo aro thangai ode khabui phai kha. Ang le yang o nai tongo. Ko jaga rogo arok nai tongo mankha ble. Iko tabuk hingke oro ban khai tonglaio borok. Ang hingke kisa yakung sao hinui bwsai manakha. Tisi kagwi chukha re. Twi tubui phaijakliya, kobma pore sanai kuchuk hai ma khawana bono. Aro aswk tanglai hin tong ta aro kuburok. Hingke pore sakani sanai. Mobile ba hanangwi thabi khe pura. Nahari satung tumale gumthu mansukha haya da. Pura kwbangma hi o jaga ang tamsuk mansukha nahari. Oro kahamung bagwi sijak ya wngwi tongkha pura nahari ko gumthu gungma. Haphano nong yang khe ami lok rok hino nai sineng khe gumthu hino. Iko a twi sarnai bo na romdi romdi nahari. Masukha naya na. Nahari chwng pura kobor soli tongkha buji. Iko iko nahari iko iko iko. Hi kobor soli tongkha. Ang ano khe hai kobor soli o. Iko tabuk khe chwng nogo suti laikha. Iko phailaimani. Sara 12ta baji sa waisa no. Ani ukulok khe borok phai tongbai hoda mai ringkha. Sere kabini he de. Ma nongno asi olo nogo thangwi phunuk sinai. Takhe lengkha. Nahari a bangsuka kaskari bai yakhu kan bwsa kabu hinwi ma phaikha chwng. Yang khe sai tonglaio. Nahari wngmio a nugwi tamjak wngkha bo si romna twlangwi thajakliya. Iko ang khe bazar thanani ready khai paikha, ang khe rik chumnani tamjak mwchangya hai wngwi tongkha, waisa phunai colour chumjakya. Mai size kisa mai side ni no kisa supnai hinkhe supjakliya. Hinkhe ama mwchangkha sabaidi norok bazar o kisa thakarwnai hati rok paithak khe hinkhe. Tei bwkhanai bo kokman kokman sailak kwrwi khe bwkhanai lok phano. Hinkhe haino tak kisa ayang ani basai phai tongo. Rik se tamsa sitra nogo se chumnai hinwi order khaimani khe waisa sajak. Iko tabukno ang bazar ni sok paio, hwnkhe hati rok karwi nai tongo, tam tam sok paikha. Ihi, hwnkhe khakluk, kosoi mane lubiya, moso, tomato, sanang ani bwsa ko thaichuk chana muchung tongo hinwi thaichuk tubui hai khe 100 taka ni. Hwnkhe ko bandhakopi chana muchung hinwi ko motor rok bai dali chanai ni rem thai khe. Oro hwnkhe thok, kakai, koiphol, soyabin, alu, piyaj, berama, hasing rok ta, phatwi rok, hinkhe urum rok tubujak, ayang khe iko dupkati rok mo khe, pasphoron ta, hinkhe iko sanang no bini yong puri hani khali pai rohormani hinkhe bokhorok sai thangkha. Mani bwdam bazar hati rok khainani. Ongkha tabuk ang kakaino songnai. Bo mangso chanai hinwi songnaini mosola ready khai tongo. Yang o khe mangso rok khaile bwsarang baijak. Khe muya kisa dali ri rwo ano dibor mamani ko. Chini yang khe watwi se phai tongkha, naigeredi watwi, watwi bangwi thangkha. Hakhe buphang rok se thabi tuara borok ma rago glak. Pura borok koi din le ma rak kha. Kisa se tini, kisa tini simi ma rago, ma raya hwnkhe. Abo rok no ses. Buma pura sotra thur tongma hwnkhe hoba khe payment ma raya. Hwnkhe tamo bwsajwk nahar tamjani video chak hinwi sai tongkha. Hwnkhe tini video aswk twino. Hwnkhe like, subscribe, comment khai twlangdi video bahai nangjak chini kakamu sajamani. Hwnkhe chwngbo kakamu khino hwnkhe buikhe sikamu khino hwnkhe ang khe kakamu hino chini hwnkhe watwi ni bagwi kok rok bujigalak. Hwnkhe hai khe no ano support khai tongdi rok twi twi ano kuchugo tisai di norokni hamjakmung bagwi no ang video khaio. Ei watwi khe sijak di ko. Next video malsinai, tata.